Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay sinalbag kiday. Inarab tinuang timula ta. Sino nga ta tinakabulos tinuang na anangarab itimula ta? Ay san ko anadanaw. Iso ajak amaw. Ado ka day tinarab da. Anya amula tinaarab. Jay kamutay kang pitsay. San pa'y mo na naarab. Idi nagsibugak iti pitsay idi malam. Ay, sayang pa'y ti kamuti ken pichay. Asino nga taaya tinaliway tinuang na. Tabinaybayan na nga inarab tinuang na timula ta. Ay maamuak tulang tuyang. Maamuak tulang. Kasano pa'y amaamwam? Di mo ngarod nakita. Ay basta bumalisak. Sana mabalinti kastoy. Asino ngarod ti balsam di mo ngarod nakita no asinaw. Basta bumalisak. Ito urayan niya pamuspusan. Kasanaw no ti balsam saan gayam nga isaw. Ay makamuditan na. Basta bumalisak. Nalawa nga taaya, ti binulaan ni Kabadong akin ng tinuang kapitan. Ay, imbilin ko kadagiti tanod ang mapandakitaan. Ay, sayang, taawan mo't ngamin ni Kwarog. Isu kumati mapan mangkita. Sungaro. Ay, ni pay lahu si ate, mangidaulo kadagiti tanod. Noan niya nga taaya, ti resulta tinapananda. Nalawa nga taaya, ti kinan tinuang. Ay, urayin tayo asumangpit adagiti tanod. Ay, amanga no nalawa ti kinan tinuang, tapirmi asuron ni Kabadong. Ay, gagangay na Talaga nga agungat. Ay, uray sakmet, ano kastay? Ay, masurunak talaga. Ay, sa bagay, nagbanban no ganda day, chay. Namnamaan da nga daapitin da, ngam ita, kinan tinuang. Kasano tinapan nyo kinita amulan ni Paribadong? Usay. Basimo, Kapitan. Taltalon samot apo unti pichay, kin talo apo unti kamutay, tinaarab. Kasano nga amom talo? Kinalpas mo't akin ng tinuangan. Adamot tipon na anabatay. Saan mo't akin ng ginwang tipon na? Madlaw mi mo ta, Kapitan. Anya? Sagatlo lang ng permi nga ungot naan. Ay, my goodness. Sungaraw. Kinita mi taglawlaw no da sa bali na perdingem awam might. Ay, ang mga noon nakita ti akin wang. Iso nga inala na adagaws. Siguro tano sana ka ay saus. Inarab na aminain. Naglang to timula iti asidag. Ngamain, nagado da mo pagsibaw. Kunakman no nalawa ti kinantinwa. Anya ka di ti resulta ti ipapandagiti tanod ijay nagmulaan ni Paribadong. Awan la dinar aramidan da dya Paribadong. Sagat lola apuon kano tinaarab. Kunak no nalawa apirmi. Anya? Ay day talakit den ti imay na inreklamo. Binanog na pa'y dagiti tanod anapan ng kita. Wan nga ron. Ay nabanog dagiti tanod ta adayo tinagmulaan na. Ay unay kat ni Paribadungan. Ay aglablabos no maminsan. Super arsagid. Ay dilakit pinaritan mo't ni Marituyang anapan nagreklamo ijay barangay hall. Kat basit mo't lang gayam jay na Arab. Ang mga nusaan nga amo ni Marituyang anapan iti barangay hul. Adamanin sa gaysa na putid abong ati utong ta. Sino man ang tinangaramid di jaya? Apay kumaan na putag. Dayta nga ro, di tati pakasurunak. Idi na pa na kaya barangay hall. Inyalang-alang datin, reklamok nga inarab tinuang. Kasanaw kat idinapanda, sagat lulaang mat apuun tikin ng tinuang. Kababain, tabasit mat gayam. Ay uray basay, ta nagbanugak may. Ngam ti parikot ita, saan mo nga amaw no asino anwang tinapan. Addan tumit ka ng tinuang timula na. Anya ti kayat mo asawang. Ay saan mo nga mo ay? Ngam di dakpadpadasan da kita. Tasyak pa'y lang ni Badong, asaan na paluklukaw. Kumatang kayo man itipitsay ikaw kukumaray. Sige, Mare. Gatangak day ta dua arpet. Imbag lang isagpaw ko iti ilutok akare-kare.
May salaang kanyak, ag may sakmat. Ay nahagyaman ako kumaray. Inakmet di ta kaaruba, taawan mula da apichay. Ay, marituyang, daytoy ka di tinayon tikin ng tinuwang ang nagrorodan ni Pari Badong. Huwag maray. Idi imbaga na kanyak, kunak nuad o tikin ng tinuang. Angam saan magayam, tatalula apo. Narorod, idi talula ang apo tikin ng tinuwang. Kasanungay no adaw. Ang mga no na atakin marikwanang no amin amula na katkin nandiyan nuang. Ay na, paspasin siya anyon ni Badong ko numaminsan, takas Jane. Saan ang makapagpaspasin siya? Imbaga ta saan ka mo takas jay, maray? Ay na, adda nga minakam ko kukumaray, kanaano sa... Ay nanggatangam iti pichay naglalang to banan. Day ta tinayon tipitsay ni Pari Badong akin nan tinwang ako nana. Napan ka ijay balay da? Wano ijay nagbulaan da? Insursur ni Marituyang. Gimatang kami mutan akan ni Marikwanag. Ay sus, na ima siguro. Day tata, naglang tao. Isungarod an na ay ayo ak agimatang tanaglang to akitaan. Kanya nga iti pangilaokam dita. Agluto ak ngamen iti kare-kare. Makasidsida akat iti kare-kare. Ura sakmat dungo. Nabayaga di ka naglutluto iti kare-kare. Takanayon a pinapaitan ti ipagatang mo no mapanak ijay ile. Nakita ka no asino timang putputad iti bunga ti utong ta, badaw. Ay, ibaga madagaws, no asino timang putputay, tapapispisa kan. Dagiti manok mo, lagtuan da asipitan, iso amaputad. Anya, dagiti manok kaw, kunan. Wan, tapno saan amaibos ti bunga ti utong. Ikulong mo dagita manok mo. Nung makitak ti mapanamanaw, tiliwag man. Katiliwan, ipupok mo, tapno di da ibusan. Tapno adda ilakaw, kandeng-dengen ta. Ay, makapasuron dagita manok Ay, mapanak man ijay, tatiliwag ti makitak amang putputay. Kita kit di ang mga nubarsakam idakat matamaan da. Ay, sinalpag ka manok Si kagayam tinadawal amang putputin iti bunga ti sitaw ko Ay, agure ka man. Tagamatak ti tenged mo sa kay wasawas. Gamatan ka kastuyay. Iwasawas ka. Badaw! Anya ba itang aramigaw? Iwas-wasawas mo magtanday tamanaw. Ibatama! Sapay tatungid ng tinanggam matam. Sana balay, tasabawin tayo itong madamdama. Paya pinartin ti dakil akawitan paray. Pinagbalin mo mutan na pulutan. Uwan paray, tadadaulan da, lagi timula. Kastaya. Nakapungtot ka adagos. Iso agi na matam ti manok. Una, ay makapong tutak launay paray. Ay, nagrigat nagpadakal timula. Apandalang si pisipitayin. Uwan ngagpasaw. Kalma ka lang pare. Si kamit lang ti madadailan. Uno mapukawan no. Kasta ka na yung ter aramidan. Pinulutan nyo kanumot kanitataba daw ti manok na. Uwan ngagpasaw. Mauyong na dadya akong pare. Di na malapdan. Panagpungtot na. Dakil sapay kano dadya kawit ang kapitan. Uwan Jose. Awanan ti kawitan na pag-breeding na. Napulutan din. Agbababawi mo ilang ata iti inaramid na. Urag babaway. Di na maisubli at napulutan din ti manok na. Adalat iti uri ti babawi kay. Ay na, malas nga ron ti manok ni tataba daw. Uran ni Pare Badong malas na may tawanan ti pagkabisaan na adakil akawitan. Nairano dakmeten sus! Permi apulutan kan igop iti sabaw. Ay nadala ko mama ka naramana magkap. Malas ma, awan ka. Imay ka kumain na yaban. Adayon sa matiayan mo.
Anya jay imbaga ni Inteng, maipapanit-in wasawas ni Badong mo ang manok yaw. Masurunak kin ni Badong Maray. Gaputag perdi jay manok iti mula. Tiniliw na ngayon wasawas. Ay, managpungpungtot at talaga ni Badong mo. Nasa umon Maray. Kasurun ko no daduma. Ang awan maaramidak at taasawak mo. Manun atawan nga inananusam ni Pari Badong. Ay, jak kaya't abilangan Maray. Masurunak laeng. Anya nga rod ngay, talaga akasta. Ay na, sa anak nga rod anaragsak iti sidong na. Gapo iti kasjeng aramid na. Oray nagbasit abanag agpungtot ladaghaus. Imbag tasaan akas dyan ni Inteng. Ay, no saan la basol nga isukat ti asawa. Nabayagan asinukatak ni Badong Kaw. Nay, apay ngay manan na ito'y mula taman ito yan. At na nga sa. Ang mga nukaldeng, at ngamin naputid nga ugot na. Ni Katumas tinakitak abulos ti kalding na. Ang mga noiso ti may ditaw. Ay na, saan ka ngagpabasol adagaws? Penkampay nga umuna sakbay ato duwam no asinaw. Daytoy ang napasamak iti manita. Saan ko mapalabas? Anya man ang tinapanunot mo nga ramidaon. Urean niya ditan. Makabalis ak laki dek. Ay so, saan ang nasaya ati pampanunutan ba daw? Maditi agibalas, nang runa ta di mo amo no asino ti balsam. Ure asino ditan basta da mabalis ka. Kasanaw no awan basol ti mabalas mo ako na. Ay kat problema da na. Saan ko ang problema daytan? Basta napatay, makabalis ak. Nuang med ni Tomas daytoy nakapagaw dito'y sirok ti mangga. Makabalis ak medlangay, nga oray kaskasanaw. Tun sumip ngay, ibulos ko tinuang na. Tapno mapan na kanay, nagitimulan ni Tomas. Mapadasan mo ni Tomas, tinapadasak, anadadailay, timula na. Inakaw, ngam agsubli akton, intun sumip ngay. Nay, papanam kat sumip ngatan. Adalabasit mapang ko aramiday. Itikas to'y nga aramiday. Maragsakan aktaw. Tauray kaskasanaw. Makabalis akon. Naa, ay saw saan ka nga garamid iti may kaniwas. Hayagtal na ka man tuyang. Anya may kaniwas sa sasawam. Rumbang te aramiday. Saan kat ang may kaniwas? Di ka kumaagaramid iti pagbabawyam. Hayagtal na ka kunak. Kaumam tangiwat mo. Intun ko nay. Na. Tasyak pa'y kat ti pagtalna umaun. Saan mo apatuluyan ti panggap mo nga aramidan ko na? Ay saan ka sumanaw kunak manay? Masuro na kunay. Naungit ti kita na daytoy ano nga. Saan naatap? Umabaw ti klase na ano kalakyan nga mingkay. Ay aguray ka man. Tao kasag ti talina. Ne. Apayay. Kamatin ng sanggunan. Tumaraya ko na. Sinalbag. Di na magsabdinganan na kamkamatan. Sumpong ka dito kasamakan. Tapno di nak makita. Anay. Kasitan magayam dito'y nagsumpong kakaday kawadan. Ado asid dito'y. Apay ngay akas na ti itsuram. Kas kamalakul duruyan. Apay day tarupa kentakyag mau. Nagado agarumyad mau. Anya tinapasamak. Inukas ko titalitinwang ni Tomas. Tay bulos ko kuma. Tapno mapandakanan timulan ni Tomas. Kahit anya tinapasamak. Imbis na mapanmangan. Siyang matikinamat kaman na ti ata panuang. Simuksukak iti kasupukan. Ngam kasitan magayam. Siit alanot ti banag. Kas kadaan niya nagigay. Day takaday ti bagbagam apakaragsakam no baligi ka. Anya ngay, naragsak ka kaday. Anya naragsak. Kunak no sana naatap di anuang. Pirmi magayam nga atap. Iso atila sinuksok ka maun. Ay una yan. Kay pakaragsakam kaday. Ti pan nakasugat-sugat ka. Sana ti pan nakasugat mo ti katawaak. Kayat mo adusaan ti awan basol na.
Iso asi ka tinadusa. Asino nga itakim basol? Saan ka day asi ka mo lang? Sika tinangukas iti talitinwang. Iso akinama na ka. Uwan sa ngagpaisaw. Made, panggap iti dakas iti pada tao tuyang. Manipod ita. Saan ko nagamday nga ramiday? Ang mga nod at dapat iti dakas na mapasama kanya. Iso asanan tuyang. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inawis naktigayam ko a kapitan di ta kabangibang a barangay. Sa dino tinangawisan na ken ka, Inteng. Da kano kabagyan na ijibinggay? Nay, anya ngay kano ti aramidan nyo ijay. Da kano paskin adar ayan mi. No kumano adan ni Kwarog, di umay kuma. Day takot itatirigat na no awan ni Kwarog. Ang anya ka di apas kenday ta. Kanyaw kano? Ijak pa'y nakadardar ay iti kung kunada kanyaw. Saan ka day nga adda aggangsa? Ken agtayaw no adda kanyaw? Kay isumit. Isu akayat kumuti dubar ay tapno makitak. Anya ti ko nang badaw, aw-awisan na ka ni Kapitan. Uwan nga raw. Siya kung may tinapili na akadwa na mapanaya papanan na. Sa dino ka no ay ati papananyaw. Adayo ka now. Ijay, adayaw, apasay, tibinggay. Na, anya nga'y taramidin nyo ijay. Adda ka no darayan may. Anya itayin, ti ko na ni pare, inti nga darayan mi aya. Na, Nalipatak mitay. kay bagbaga na, nalipata maon. Jay aramidan da ngay, ijay no adda paskenda. Kas kumay jay ibagbagada panagyaman. Anya ka di itayin na jay. Ang mga nukanyaw, ti kayat mo asawang. Ay Wayne, kanyaw tuyang. Ay na, nagmayatan. Kay, mapangka. Diyak nga rodan mo numapanak. Kasla mabainak may. At nga di nadamag kaw a pangaw-awisan ni Kapitan kanika Badong, Maray. Ay inawis ka no ti gayom na. Mapanda ka no ije adayo apaset ti bengket. Day tanga raw ti bagbaga ni Badong ko'y dirabi ay. Kuna na amabain ka no amapan. Nay, apay ka no amabain, Maray. Uwan mat nga agpaiso, Maray. Amangan ka no nga main no opisyal amin ti mapandumar ay iti kanyaw. Saan nga opisyal amin, timapano kasta. Imbitado amin. No adda ko man ni Kwarog ang mga sikaso kadagiti dingwen may. Ay, kayat ko kumamot ati mapan. Ay, kayat ko ti agbuya kadagiti aggangsa ken agtayaw. Ay na, mayat nga agpaisak. Diyak pa'y nakakita, wano nakadar ay iti kunada kanyaw. Ibagaman ang mapanmot ni Pari Badong. Tapno addamot kaduan ni Inteng, marituyang. Inta ka di matlan bigat paray. Ay, intong bigatin da jay paray. Ada pakiluganan ta. Inta ije ka bangibang apuraw. Ta makilugan ta itilugan ti gayam ko. Kasla mabainak mo itan paray. Awan mo ngamin ta mamuki jay. Managbabain kan tubit. Inta ka din tapno adamat kadwa may. Umyan tayo ijay aya paray. One night laeng. Agbuya tamat iti sala, dagiti agsala iti tayaw. Nalamin sa amit ijay paray. Una. Mga lakay tinapos ko la jacket mo. Bagkay, ti saan ka nga agkuti murmur ijay. Ay, kumaron tuki di ti sakit ti rayumak ijay paray. Itugutan ka iti agas ti rayuma pare. Aya, ay alimang nga rod paray. Tapno di mumit ko na. Umayak. Kasta man ti kayat ko kan kaparay. Di nakpaayan iti kidaw ko. Kitaen, Inteng. Inton adda kayo ijay, saan ka unay nga aginom? Apay aparitan nak nga uminom. Kasano no mawawak. Uminom iti arak ti kayat ko asawen. Di da kanumot agiserbi iti arak ijay. Tapay kanwa, ti adu. Ay, uray tapoy tamakabartek met.
Sapay no mabartag ka kat mangibabain ka. Da, tapay ang mangibabay na kung kunam di tamot. Sao ka asao no mabartag ka. Dagdagul litem ti ibagbagam. Ha? Kas kala nadadael apla ka. Ya, na, saan ba't adungo? Anya saan? Kat no kasta ti ugalim no mabartag ka. Kas kalamang hamhamon iti kalabanam. Intun kuan ada ng kabil kan ka. Da, ay apay ko maakabilin da kat kapitan ha. Ay, saan agaputa kapitan ka? Kat di da kapatulan. Mapan ka kadimot iti awis ni Kapitan ba daw? Ay, saan kuman ang pinilit ng mic? Apay, anya ti di mo kayat aya. Ay, mabain ang araw. Kan sa nga ili kami mga minijay. Tuyang. Apay kumano sa nga ili kayo. Tao mo't ti madanon nyo ijay. Saan nga mo ti kababalin dagiti madanon ijay? No saan kalakat nga agaramid iti maday. Di da kaan-anwon. Sa bagay mo't ki diya. Kan sapay naglaming ka no ijay. Ay kumayat tagpalamiis ka mo't ijay. Ay, madanagan ang araw. Taday to'y rayuma. No agsakit nga ijay. Imbaga magkidi ni parenteng nga mangitugot iti agas. Abda tayo dito yung destinasyon tayo, pare. Makitayo ka di, jay ang tiagas asok. Uwan, pare. Ijay ka di ti papanan tayo. Uwan, pare. Magnatayo lang di ta atin doga nakabitin arang tay. Nagdadakkel kit ababalay iti bakrang ti bantayan, paray. Kaslamod matulid dagita babalay. Sana matulay dagita, pare. Nabayag dagita na babalay. Ngam saan damat na natultuled. Iteng herudain. Magdatayon di ta kunam arang tay. Ay, kasla mamakak amag na dita, paray. Ay, agkuti-kutin sapay day tarang tay. Nalagdaday ta, pare. Ipag nadapay di ta te motor. Ay, mabuti nga laki ding agmotor di tarang tay. Adda kayo adwa di tao, ita pinanawan na kayo matyasawa yaw. Pinanawan nga ay na agsublidan tumutlaeng, maray. Makasangpot da nga ta. Ang mga no ada pangawisan da kadakwada. Kasta nga tamaray. Ay anya ka diti pakada ni Kapitan. May salaeng arabiida ka no ijay. Ngam no nga ipasyar da ida ijay. Sa dino kano alugad yan pananda? Ay ijay ka no kibungan. Ay adayo ka no ijay. Ay jak pa'y nakadanon ijay. Kaano nga tamot ang makadanon nak ijay? Anya to karday jay, pare ansot. Gangsa kan sulibaw day jay, pare. Day tatito kartiag kanyaw. Ay na, makabuya mo langay ni ti tayaw ti kanyaw. Intay nga rin din nagbuya. Ngam, tumawat tayo pa iti makanta, mabisinak. Talaga pa kananda, dagiti agsangpat iti kanyawan, pare. Husto nga rin ta mabisinak. Sika pare, di ka kadipay mabisin. Ay, medyo mutin na, pare. Amok ang mabisin kan. Ang mabain ka la ang mangibaga. Ay, sikamot, pare. San mo ta? Saan ka nga agbabain, pare? Agkumpare taman. Ay, umali kayo. Kayo tamangan tako. Ay, umali kayo, aday. Tagyaman kami, ta mabisin kami. Nawaday. Manganta ko. Naisagana ut din makan. Man-a kayo, si kanon nyo isa. Adoy lokto. Mangan kayo taamuyak si day. Ay, unay kiti si daanay. Nagdadakkel agar ti karnay. Kasla binalasig, pare. Mangan kalata, pare. Day tate ko na di nga wat-wat. Nagadumot din na ikabil iti pinggan kaon. Ay, saan ko maibusa na ito, pare? Mabalin mo nga, balkutan nga yawed. Mabalin mo mat nga iluto, iti sabalay nga putahe. Kasta ka day.
Ay, iyawid ko na ito. Saan ko ang maibos, pariansat? Ay, nagkusim ka paray. Ay, nusak akit kanak amin. Idulin ko iti unag ti buksit ko. Ta, ang mga painom mabanglis. Ay, isan mo una ya, paray. Ang mga numabigla na ito dyan, mau. Ay, sus. Ay, mayat budiga ti tiyan ko pare. Budigero ti tiyan ko. Awan day ta kontra-kontra akin nan. Ay, nasaysayat mo lang ti aganda da, paray. At data, iti sa balya lugar. No, nakdeng kayo ay nangan. Ay unta ko adis di. Man puyat ako si man tayaw yaman ang sa. Anya ka no pare? Intayo ka no agbuya. Idayan ti agtayaw ka naggang sapar ay. Intayo man garad. Pirmi ay busog ko. Ano tikinan ko? Ay ano'y tapoy adis di. Ay man inom kayo. Intayo ka no uminom iti tapay ko kumparay. Anda idayan ti agtatayaw. Mayat manin no ada tapay nga inumahin. Mayat ti panagurnos tikinan. Ay, san mo unay man ang titapoy, paray? Ang mga numapartag ka. Danag mo na ya. Basta sobre lakit di mayat. No saanen sobre, di made. Mayat ti salada, paray. Apay nga daulas ang naisad ay iti abaga ti agtayaw, paray. Mo pa ya. Artina. Siguro. Ay, san mo unay, paray? Napartag kan. Suna libre. Pwede ka uminom ano pwede? Pwede to. Layos ko naman. Paray. Interior ka pa Kita, kadamalpas ti tukartigang sa. Ipasublat na iti sa balya tao tulis. Isumot ti sumublat nga agtayaw. Kita no ipasublat dahan gati ulas. Dasi ka ba ti sumarunong agtayaw? Ay, si putak no agturong tinakay gamitulis. No umay di daw, ay pumanawa ka. Yak ang buti agtayaw. Agtayaw lang, you do not know. Simple easy. Nay. Umayan dito, tinakay gamitulis apag taytayaw da, paray. Ay, pumanawak pa'y, paray. Nagtakruta ni pare ba daw? Itaam ni pare intay, pare ansat. Ison, tinangyawatan da itulis sa pagtayaw. Kita antamano, amo nati agtayaw matlaak. Kita ama, paray. Agtsatsatsamot na nakaunat na gititakyan na. Agtsatsa ka agtayaw. Nagmadi nga kitaan. Nay. Sapay kasla matulay. Gapoy ti bartek na. Ibidyok man ta, ipabuyatakan ko no saanan nga nabuertak. Ay, unay laki din ni parenteng. Bidyo. Yung garawnan ti sa bali at tayaw. Step ti tsatsa ti tayaw na. Abualan naman ti makirikos. Kadagiti aganggang sa. Uray no matmatuang. Ay, dandan ni manan malpas ti may sa asala at tayaw, parian sa. Ipasublat naman na ti sa balay ng agtayaw. Ay, umadayo tadyak kaya ti agtayaw. Saan ko nga amaw? Ay umalik kayo aday. Tamangan ta ko kasi. Ay, parian sa. Anya ti kunana da ito'y kabsat a babae. Panangan ka numanan pare. Ha? Kayo ade, tamangan ta ko. Ay nakasagana at din makanya. Isday, dakdak kaya lamisaan. Umoy takos day. Adoy makan si di ade. Kasto'y magayam ti kanyaw. Mangan, agangsa, kada agtayaw ti tataw. Sapay panay karni ti masida. Apay awan lakit sa balay. Kasta nga talaga ti kanyaw. Iso manwa baboy ti maparte. Ay aga sumut gayam ti magastos ti agkanyaw. Ang naragsak dalata. Uray agasto da ti dakal paray. Ngamen, panagyaman da iti apo ti kanyaw. Ti daduma. Iparano da ti adya kadakwada. Tayo ba't pumidot iti kanin tayo? Kukumpare.
Ano ti nakadiso? Nakargaan iti. Napoy kan nagdadakal grete karne. Ay, paray. Paunaan tayo pa, dagiti nagadungaw beng. Apaya pa unam. May bisin ako. Mala, no kaya't mo ti makilinatlat ka dagiti ubeng, paray. Sana balay, saan mo't maibusan? Sana deta may busan. Gusto kong kumain. Mingka nga ro din, paray. Mga lakto mo't madamdama. Nangaro din. Mga anak pa man. Kakaiso na libre ti nagadado ang makan. Ay, unay kat ni parin tingay numabartak. Awan babay na. Nagrawit pa eh. Saan mo takasta no saan na nabartak? Dandani siguro sumangputan dabadong kan Kapitan Maray. Nalabit, Mare. Hindi kalman pailaag met ipapanaw da. May sala arabiida ijay. Saan ka di ano adda kanyaw? Addawat to Kasta met ti amok. Jak ammo ay dyan na pananda no adakas jay met. Saan nga agpapada Maray? Ay, jak ammo, Mare. Ala, maamuan tanto no sumangput da Maray. Ay, no awan ti kabagyan ti gayam ni inting ijay kibungan binggit. Ay, saan da kumaa nakadanon di ijay. Anya ka di ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay Maray. Aggarden, agmula da iti sayute, makasarak ka ijay, iti agduduma amula, kas kuma iti repolyo, patatas, kaaduan na, agmula iti sayute, kan aminin a produkto, iti garden. Ti kayat ko Maray ka day tay birday, jay brokulay, kan tay puraw, tay cauliflower. Agpadat ang aron no kasta amaray, ay dagitamot kat ti kayat ko. Apa yan, paray? Ngirsi-ngirsi ka mo na nakamulagat pa dagiti matan. Nagsakit ti tiyan ka. Ha? Sa payandagruar nga angin. Madi Yay. talaga. Madi ti marik na ka. Masakit. Ay, day tanday kon kunak, paray. Nabiglan, day tatyan mau. Sa pagbiyahe tayo, itadayaw. Maglaki din ta private ti nagluganan ta. Kanayon ko aparaan ti lugan no kwa. Ay, no, ang sakit. Esas, ay, nagrigat ti kasta, paray. Numapan ka nga miniti adayaw. Tanangam mo't ti panangan mau. Nusan nga kukontra. Saan mo't ngamin ama nagkontra ti tiyan ko kan? Ay, yapaw. Ingka pa'y nga rin na dyan lugat. Ingka mi kanong mangalay ti broccoli kan cauliflower nga yaway. Ay, ila ka manak. Naijak mo't mabalin nga umahitan ay agkapsutak. Aray ko, aray. Sa pa'y nadagsin mo nga rin na dyan, paray. Medyo adayo ka no, ti garden na pangalaan. Ha? Basit at imawid ka. Basit, ti bingay mo, paray. Ano sa kun ati basit? Nasakit ti tiyan ka. Jak mo't umay makaala. Sayang, anay. Mala, panawan na ka pa'y nga rin dito, paray. Ang kami mangalay ti cauliflower, kan broccoli. Ano nagtanang ako maiti panangan ko kan panaginom ko? Saan ko maakasto tinapasamak? Nakapanak ko mamit iti garden na pagalaan da itinatnatan. Sayang, di tulay itadan at ibingay ko. Tadyak met makaimay. No adda may sa aba na ganalaka ang makita kadagiti na pasamakan kapitaninting kinibadong. Dahil takit ikinapigsa ti ugali ti tao no adda iti sitwasyon ang makapukaw iti kontrol na. May sa nga aldaw ti pagsubukan ket makantapoy kanyaw ken panagragsak. Iti sumaruno sa anen na tiyan ti problema no di ket ti pungtot ken kayat nga agbalis. Ket no kitain tayo dagitoy adua pasamak kasladu amet laeng eleksyon ti agtultuloy. No saan mo akontrolen ti bagim bayat a naragsak ka ti bagim ti agbayad. Ket no saan mo akontrolen ti bagim bayat a napungtot ka, posible si kamet laeng ti agsagaba iti aramidem. Nang rugi amin idi maawis ni Kapitan Inteng ken dagiti kakaduana iti maysa a kanyaw. Saan laeng daytoy a basta panagpanganwen no panaggimong.
Iti sarita da nalawag akasla adda tradisyonal a panagyaman, adda gangsa, adda tayaw, adda ado amakan ken adda met ti tapoy. Adda dagiti kayat amapan gaputa kayat da amakita ti panagsala ken panagragsak. Ngem adda met dagiti mangibagbaga asa saan na basta-basta ti mapan no adayo ti lugar ken no aglabas da iti nalamiis ken nabantayan adalan. Di badong kas kadawyan adda ti kinapilit na nga umay, kayat nati makipagragsak ken makita ti kanyaw. Ngem sakbay dapay amapan at dadagiti mga mo iti ugali na amang ipalagip ken kuana may panggip iti panaginom. Ti problema kat saan laeng nga uminom isuna. No mabartek kasla nalaklaka ang mapukaw ti panagannad na. Ken mabalin nga agbali na mapursigiwin no manghamon. Dayta ti maysa abanag anapatig amapansin. Saan nga ibagbaga dagiti kakaduan nga awan ti karbeng na amakiragsak. Ti pakaseknandak ket ti kinapudno nga amuna met ti epekto ti arak ken kuana. Isu nga adda responsibilidad a mangikeddeng no kasano ti panagkontrol na iti bagina. Adda pay ti rayuma ken daduma asakit a mariknano na lamiis ti lugar. Isu nga idi maisarita ti panagbiahe saan laeng aragsak ti mapan panunot da. Adda met ti panagsagana iti badyo agas ken lugar a pagyanan. Adda panangibaga a mabalin a may salaeng arabii ti panagtali na idda. Kasla simple a panasagawis laeng ti kanyaw ngem iti grupo da. Uray ti simpleng biahe ket nagbali na pagsasaritaan. Asinno ti mapan aniya ti awiten kasano ti lamik. Keno kasano ti panang salimit-mit ken badong tapno saan ang mapasamakmanen ti dati a problema no aginom iti sobra. Ay idi mapanda napansin dagiti ti lugar ken ti dalan. Adda dagiti balay ti bakrang ti bantay. Adda nalamiis nga angin ken nalawag asaan da istoy akasla panagyasat lang iti asidik sangay. Ket idi agtultuloy ti biahe. May sa meta problema tinagparang anapardas unay anangikat iti atensyon ni Badong mabisinin. Ammo tayo met no kasano dayta. No nagnanayon ti biahe ken nalamiis ti lugar dagus nga agpating da ti panunot iti makan. Isu nga idi maafis da amangan. Saan na nakasapulan ti maulit a panangawis. Nakita ni Badong ti ado makan ken ti karne a nakasagana. Ket kasla dagos nga insagana na met ti bagina amang subo kadagiti adda iti lamisaan. Adda pa nakaawat kadagiti sangaili adda panangawis amangan. Kenday ta ti may saan na pintas a paset iti kanyaw. Ti sangaili ket saan na mabaybayan, no adda makan, bingayanda, no adda panagragsak, maawis da a makipaspaset. Ngem ditoy met nga agparang ti kababalin ni Badong, no mangan saan nakasla ti basit laeng ti kayat na. May sa aparte ti nakakatawa iti eksena ket ti panangkita na kadagiti dakkel a karne ken ti panangibilang na no kaya napay a maibus. Kasla no adda pay lugar iti tiyan kasapulan a mapunno dayta. Adda pay panang panunot ano saan a maibus. Mabalin nga ibalkot ken iyawid. Isumita daita ti tipo ti tao ano adda fiesta saan akayat sa sayangin ti makan. Ngem adda dakkel a nagdudumaan ti sayang na mabati ken ti kasapulan ko akaninamin ket daita ti saan a napansin ni Badong idi. Saan pa'y analpas ti makan at dapay ti panagbuya iti tayaw. Dagiti gangsa ken ti tradisyonal a panagsala ket isu ti may sakadagiti rason no apay nga interesado dagiti sangaili. Ti kanyaw ket saan laeng a panagpangan. Adda kultura panagyaman ken panagtitipon ti komunidad ti tayaw ket paset ti ragsak. Ken iti panangbuya dagiti sangaili makita nga adda respeto ken interes da iti tradisyon ti lugar. Iti may saapon sa kasla maawis met dagiti sangaili a makipaset. Ket ni Badong nga kadawyan na napigsa ti loob na no sarita laeng. Kita nagbalin a medyo agdua-dua idi mismo ang may panunot a makitayaw. Makaamamak met no daduma, ti tao asaan na mabain ng mangan iti aduwen no agsarita iti napigsa, mabalin latta ay mabain no ipatignay mo iti tangadagiti tattaw, iso nga ditoy. Ti kabaelan ti kanyaw amang Ted iti ragsakit saan laeng iti makan. Adamit panagkitkita, panagbuya, panagsala, panagkatawa, ken panagaramid iti memorya kadagiti sangaili. Ngem kalpasasan ti makan adda pay ti tapoy. Dayta manen ti punto nga adda rason na mangipalagip ken Badong dagiti kakaduana. Saan nga imbaga saan isuna nga uminom, ti ibagbaga dakit saan unay, ngem iti sitwasyon na libre ti makan ken libre met, ti inumen, nalaka ang mapukaw ti panagbilang no kasano kaadon tinakankan ken nainom, iti daytoy apaset. Napateg ti panangawat iti problema, saan at ti kanyaw ti basol, saan at ti tao anangited iti makan ti basol, saan met at itapoy mismo ti mangikedeng no kasano kaado ti inumim. Ti sangay limit laing ti makaam mo iti limitasyon ti bagina. Ket no adda nagpalagip ken kasakbay pe amapan, agbalin ang nadagdag sense ti responsibilidad mo no piliim latta nga hagsobra. Agtultuloy ti panagragsak, adda makaniti may sa alugar, adda manen mga wisti sa bali. Ket ni Badong. No adda mangibaga nga mangan, kasla saan akayat na ang mangibaga iti umdasen. Iti unig ti kanyaw, normal met ang mangipakita dagiti ag tagikua iti panang padayaw kadagiti bisita.
Ngem no iti kada panangawis ket sungbatam iti panagduarua manen iti plato. At da tiempo at itiyan mo ti mangibaga iti awan mo akayat nga ibaga. Umdasen, kabayatan daytoy dagiti iti balay ket pagsasaritaan da metno sa dino ti papanan da kapitan inteng. Nabanggit ti kibungan. Kiniti saritaan ket naipakita nga ammo dagiti daduma analami is ti lugar ken ado ti mula sa diay. Adda sayote, repolyo, broccoli, cauliflower ken daduma pay a produkto ti garden. Dayto ti maisa apaset ti sarita asaan na dramatiko ngem napintas ta mangipakita iti setting ti lugar apapanan dagiti lalaki ket saan laeng apagyanan ti kanyaw. Lugar met dayta ang nakaibatayan ti panagbiag dagiti tattao iti panagmula ken panaggarden. Ket kalpasan ti ado ang makan panaginom ken panagbiahe isumit laeng ti nangrugi a pagriri ni Badong nagsakit ti tian na. Dito'y agbali na nakakatawa ti epekto gapu ta sakbay dayta. Isu mismo ti saan amapnek. No adda karne mga no adda tapoy uminom no adda manen mga wiskas lakayat pay. Ngem isti nagsakit ti tiyan. Tagu sa marik na nga saan amina libre kaket kasapulan sa asagrapen nga awan limitasyon. Libre ti makan, ngem saan a libre ti sakit ti tiyan. Adda pa panagbiyahe da iti nalami is na angin isu nga ni Badong ket makit kita nga agbidut no ani at tinangted iti sakit na. Mabalin nga ibaga nga gapu iti angin, mabalin nga iti dalan. Ngem iti kakaduana, nalawag ti punto, no saan ka kuma nagsobra iti panangan ken panaginom, mabali na saan nakasta, ti mariknam. Ti reaksyon dito'y saan nakasapulan na nalaos a panangukom ken Badong. Adumit kada tayo tinakapadas iti fiesta ako na tayo. May salaing ket agbali na talowin no upat. Ti nakakatawa ket no amo na met a sensitibo ti tiyanwen no adda pay sakit ti bagi. Adda nga isu ti rason akas sa pulan ti kontrol. Ti problema ket kadagiti kasta a momento. Ti ragsak ti agmaneho iti decision saan na ti panagannad. Uray kasta saan alpas ti biahe iti panagsakit na. Adda pay panangibaga a mapanda iti garden na pangalaan iti broccoli ken cauliflower. Ket dayta manen ti may saan na pintas aladawan ti lugar. Kalpasan ti kanyaw. Adda pay produkto ti garden na mabalin nga iyawid. Ni Badong uray agsakit ti tiyan, kayat namit ang makipaspas iti panagala. Ngimiti pa ng panunot tayo iti dayta, kasla adda as basit a leksyon na nakasagana para iti sumaruno a pasamak. Tinakapukaw iti kontrol ni Badong ket ti kayat na asagrapen amin, makan, inumen, panagragsak. Ti resulta ket ti bagi na tinang sumbat. Idi sumaruno nga aldaw, sa balimanen ti makapukaw iti kontrol na, saan na makan ti adda iti sangona. Tinakita na ket dagiti mula a nadadael. Ket no adda maysa banag analaklaka amang pukaw iti pungtot ti tao a nagtrabaho iti garden. Isu dayta ti makitam nga adda nagdadael iti pinadakkel mo. Dagiti mula ket saan na tumubo iti maysa laeng nga aldaw. Adda panagsibog, panagurnos, panang salimet met ken panaguray. Isu nga idi makita a nadadael dagiti mula, dagus nga uminit ti ulo ni Badong. Nabanggit dagiti mula akas iti pitsay ken daduma pay a pinadakkel. Saan na basit para ken kuana ti nadadael ngem ti problema. Idi nang rugi ang mapungtot, saan pa'y nalawag no asino tinakauna iti panakadadael. Adda pa nang ibaga a orayen dagiti tanod amang kita iti napasamak. Dahita tinalinteg a proseso, sakbay nga agbales wenno agpabasol, amuem nga umuna no aniya ti pudno. Ngem ni Badong, kasla saan na dahita ti kayat ti pungtot na. No ti taukat na saem, ti riknana, ti kayat nakat adda dagos ang mapagbuntungan. Sa saan na importante no awan pa'y ebidensya. Ti importante iti isip nakat adda nagbasol, isu nga adda met kasapula na kastigoen. Dito'y tayo makita ti delikado nga aspeto ti panagibales. No saan mo amono asino ti basol ngem nakasagan na ka nga agbales uray asino. Saanen a hustisya ti kayat mo laeng nga agpukaw iti pungtot mo, ket no kasta. Mabalin nga uray awan basols ti sabali, mairaman iti panagbasol mo. At damanok anay iraman iti problema. Manipud iti sarita, ti manok ket nakadadaal kadagiti mula, ket ni Badong gapu iti pungtot na, tiniliw na dayta ken pinatay na. Iti kamaudianan, ti manok ket nagbalin pay apulutan. Dito'y saan nakasapulan nga aramiden a simple a comedy laing tinapasamak. When nakakatawa ti panagsarita may panggip iti dakilakawitan a nagbalin a sabaw wenno pulutan. Ngem no kitain ti adda iti likod dayta adda problema iti panangreak ni Badong. Imbes ang mga mono aniya tinasayaat nga aramiden. Dagus ang nagdesisyon gapu iti pungtot. Ket no nailuto ken nanganen ti manok awanen ti maisubli. Dayta ti maisa kadagiti banag a napateg iti panagkontrol iti emosyon. Adda desisyon na mabalin mo pay abaliwan no aguray ka iti 5 wenno 10 a minuto. Ngem adda met desisyon ano na aramid mo awanen ti reverse. Ti manok a nagbali na pulutan. Saan na maisublitap no maamuan pay no aniya kumati na saya at a solution, dagiti kakaduana ket amuda mit ti ugali ni Badong. Nabanggit nga nalaka ang mapungtot uray iti basit a banag.
Katiti sidong ti asawa wenno kadagiti asidig ken kuana, dahi ta ti makapabannog. Saan nagapu ta awan ti karbing na amaungit, natural amapungtot no adda madadael nga aramid mo. Ngem ti parikot ket no tunggal pungtot ket masapol asundan iti aramid asaanen ama panunot. Ti may sa kadagiti balakad nga naited ken kuana ket saan na agpabasol adagos. Pangkiten nga umuna amuem no asinno ken sa kakaag desisyon. Simple pakinggan dayta. Ngem para iti tao anak karo ti pungtot ti panaguray mismo ti kasla kastigo. Di badong ket ti pilit na nga agbalis. Uray no maibaga ken kuana asaan anasayaat ti panagibalis no dimo ammo no asinno ti balesam. Kasla ti sungbat ti isip na ket, basta adda mapagbuntungan. Kaya dito'y agbali na mas nalawag, ti kaibahan ti sustisya ken panagibales. Ti hustisya ket agbirok iti pudno ken mangikadeng iti umiso a responsably. Ti panagibalis ket mangbirok laeng, iti mangsakiti sa bali tapno marik na nga nakabawi ka. Ket no ti maudi ti pilim, posibli ang makadael ka pa iti tao nga awan ti basol. Kalpasan dayta, adda manen may saan nakita ni Badongan ng tetken kuana iti ideya. Adda kalding ni Thomas, ket iti panunot na no ibulos na ti kalding. Mabalin ang mapanday ta kadagiti mula ni Thomas ken dadailan na met dagita. Dayto iti eksakto a klase ti desisyon ang mapanunot no ti pungtot ti agturay. Saan na may panggip iti panakaornos ti bukod na a garden. Saan na may panggip iti panangamo ano asinno ti pudno anang dadail. Ti kayat na ket addamet mapasamak adakes iti sa bali. No nadadael ti mula ni Thomas, marikna na anakabawi, ngem aniya ti problema. Awan pa'y nalawag a pamaniknik ani Thomas ti responsibly iti nadadail amula ni Badong. Isu nga uray no may rurumen ti garden ni Thomas, awan lata ti kasiguruan na dayta ket pata sa balis. Posible pa'y nga agbali na panang dadail laing iti propiedad ti tao asaan a konektado iti damo a problema. Dagiti adda iti asidik ken Badong ket pilidda nga ipakita na dayta. Saan nga amin ang mapanunot mo bayat ang nakapungtot kaket kasapulan nga aramidem? Saan met nga amin ang makaparikta itiriknam ket pagbabawi? At dadaduma at tinatawag tayo a panagdadael laeng. Ngem ni Badong saan na nalaka a pasardengen? Iti panunot na. Nakasaga na ang mapan ken lukatan, tinakagalutan, ti kalding ni Thomas tapno makapan iti mula. No mapadasan ni Thomas ti panakadadael kasla marikna na nga maawatan met ni Thomas ti naibatiken kuana. Ket dito'y nagbalin a literal ti panagibalis anang subliken kuana. Kabayatan ti panangaramid na iti plano ni Badong mismo ti napasamak. Nagsugugat isu na iti proseso. Ti eksakto a sakit nga adday ti trupana ken bagina tinangted iti sabali atono iti sarita. Ti tao mapan kuma amang ted iti problema iti sabali. Isu met tinangawit iti sakit iti nagsubli. Ket dagiti kakaduana. Imbes a direkta ang makipagrik na iti panagibales na, impakita da ken kuana at tinapasamak ket resulta ti bukod na a desisyon? No, saan kuma a pinilit na ti plano ang mangibales? Saan kuma amapan iti lugar anang ted ken kuana iti sugat? Dita ti punto at ti comedy ket addamit kinapait na. Mabalin a katawaan ti sitwasyon ta ni Badong nga nakaro ti kayat na nga agbalis ket isumit ti nasaktan. Ngem ti mensahe ket saan basta karma akas iti nalaka nga ibaga, mas konkreto da ita, tinapasamakit consequence ti serye ti desisyon na. Napungtot saan naguray saan dimngig nagplano amang dadael ket iti panangaramid na isumiti ni peligro. No kitaen tayo ti dua nga aldaw nakaskas daaw ti pagkakapada ti problema ni Badong. Iti kanyaw adda taw amang ibaga, saan unay ti inom. Saan unay ti makan, ngem ti kayat ti bagina katagsobra isu nga nagsakit titiyan. Iti garden adda tao amang ibaga saan kakpabasol dagos urayem nga umuna saan nga agbales no dimo ammo no asinno. Ngem ti kayat ti pungtot na katagdardaras. Isu nga nagsugat metlaeng. May sa ti pagtaengan ti dua problema, kontrol. Sa nadakes ti mangan iti kanyaw. Sa nadakes ti uminom iti tapoy no ammo na ti limitasyon. Sa nadakes ti mapungtot no nadadael dagiti mula a pinadakil mo. Tinagbali na problema ket ti panangipalubos nga tirik na ti mangikedeng iti sumaruno nga aramid. No naragsak ka ti may sapay ket nalaka nga ibaga, may sapay si akarne, may sapay asasa, may sapay around, ngem adda limitasyon ti tiyan. No napungtot ka ti may sapay ket mabalin asabali ti forma, may sapay a panang pabasol, may sapay abales, may sapay adakes nga aramid, ngem adda met limitasyon ti relasyon ken ti salunat ti komunidad. Ni Kapitan Inteng ken dagiti kakaduana katagparang akas dagiti mangibalanse ken Badong. Saan da aka na yon nakabaela na pasardengen isuna ngem adda pa nang ipalagipda. No adda fiesta agbantay iti panaginom, no adda problema ammuem nga umuna ti pudno, no adda pungtot saan dagos nga agaramid. Ket ti reaksyon tayo ken Badong ket saan laeng agrabe managpungtot. Mas napateg ang makita no kasano at ti kababalin na asaan na aguray ket agtultuloy ang mga ramid iti bukod na a problema.
Ti tao asaan ang mangawat iti basita paalala ket kadawyan nga isumet ti makasapul iti dakkel a leksyon, iti kanyaw ti leksyon ket immay titiyan, iti garden immay iti sugat. Adda pay may sa abanag a napintas iti background dagiti dua a pasamak. Ti komunidad, iti umuna nakita tayo ti panangawat iti sangayli ti panagbingay iti makan, ti gangsa tayaw ken produkto ti garden. Iti maikadua, nakita tayo nga adda tanod, adda karuba, adda mulmula ken hayo pamabali na paggapuan ti saan na panakaawatan, ti komunidad ket agtignay no adda respeto, ngem no ti tunggal tao ket dagos nga agbales no adda problema. Nalaka arumuar ti basol manipud iti basit a panakadadael. Imbes nga agbalin laeng a problema ti manok ken ti mula, mabali na mapan iti panagsuspiat dagiti agtagikua. Imbes nga may salayeng akalding ti adda iti tali. Mabalin ang mairaman ti relasyon dagiti pamilya. Isu nga ti panaguray iti tanodon panangammo iti pudno ket saan na kinatakrot. Dayta ket panang salimetmet iti saan na panakadakkel ti problema. Ni badong iti daytoy a pasamak. Isu ti ehemplo no kasano at ti tao a kayat amang kontrol iti sitwasyon babaan iti panagibales ket agpating nga amapukaw na pay ti kontrol iti bukod na abagina. Ket adda irony iti dayta. Kayat na makita ang mapasamak iti sabali ti panakadadael a napadasan na. Ngim sakbay, pay kitang ti resulta iti sabalis, isu tinang rugi ang mangawat iti consequence. Sa sasapulan apilite na nagbabawi wenno nagbaliw dagos ni Badong. Tati napasamak ket saan ang mangipakita iti dakkel a panagbalbaliw iti karakter. Agpatinggalaeng tayo iti pudno a resulta, napadasan na ti sakit ti bukod na a decision. Ken adda dagiti tattao iti aglawlaw na anang ipakita nga awan sa bali a mapabasol iti napasamak ken kuana. Ket mabali na dayta ti mas realistiko. Saan amin na tao ket agbalbaliw gapu iti maysa aleksyon. Daduma kasapulan nga agsubli ti konsekwensya iti adu a porma sakbay nga agbalin a nalawag ti pattern. Iti kaso ni Badong nakita tayo dayta iti dualaeng nga aldaw. Namapan ti desisyon iti sobra adda bayad. Iti panagragsak saan a kasapuslan as sagrapen amin tapno makuna manaragsak ka. Iti pungtot saan a kasapulan nga adda sa bali a masaktap no makunam a nakabawi ka no daduma. Ti kapigsaan ket saan nga iti panangipatuyang ti katiriknam, ti kapigsaan ket iti panangamono kaano kaagsardeng. Ket no adda may sa abanag ang maala tayo iti napasamak kada kapitan inteng, badongken dagiti kakaduada. Dayta ket ti halaga ti panagpatingga sakbay at ti basita banag ket agbali na dakkel. Saan unay ti makan sakbay a sumakit ti tiyan? Saan unay ti inom sakbay a mapukaw ti kontrol? Saan adagos amang pasol sakbay nga amo ti pudno? Saan nasbalis sakbay a maawatan no aniya ti pudno a napasamak? Tano saan kas iti napadasan san ni Badong? Mabali na ti kayat mo leng asagrapen ket ragsak ngem sakit ti maited na. Mabali na ti kayat mo leng ket balis. Ngem si kamet leng ti maunaan a masugatan.